Bas malkhung kawi nogo kifli tongmani tiprajak beri sikli fiaba maljak bas malkhungo Romphre sopre yak suluk-muluk khlaijaka kobuni bosongni borok bai o party mungki tingai hasni mantri okra Professor Dr. Manik Shahani dagi mungmani lai thangjak Swrangchati horkothugo sipaijalo hangor naimthang tangbadik crime branch ni kathalai mungbai Romkha yak suluk-muluk Khlainai sukumar bhoni Bini kami angka Bisalgor Chondornogor Amchio Bono Laitangjak Swrangchati horkothugo Romitu bimani yagulo Sangromsolo diporo Bisalgor Mohila Thanani Bisalgor Bokhaste Dorbannogo Tisha Jakha